Гурам Владимир-иԥа Кекелиа диит дааӡеит Кәтол ақыҭа. Иара иԥсҭазаара зегьы иузаҟәымҭхо иагәылсуан данхәыҷыз аахыс иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара. Уи бзианы иааԥшит амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ахы аныҵнах. Гурам дрылахәын аԥсуааи ақырҭцәеи реидысларақәа зегьы. Анаҩс Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагагьы аԥхьатәи амш инаркны абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дреиуоуп. Аԥхьа деибашьуан 12-ҩык еидызкылоз апартизантә гәыԥ аҟны. Анаҩс агәыԥ Маугли авзвод акомандирс дыҟан. Гурам Владимир-иԥа агәыԥ хыџьаршьан хәҭак иара командирс даман. Еиҭнаҳаԥсахлон апозициа. Еиҭнаҳаԥсахлон, иара апринцип иман. Игәыԥ аҿы алеишәа аҟазар акәын. Аӡә дагхо, мамзаргьы иоуҳәаз ҟаимҵогьы ус иҟалаӡомызт. Уахынла ирцәаӡомызт аҷкәынцәа. Ааҟәымҵӡакәан амҩақәа ижуан, ахырӷәӷәарҭақәа. Убра убыс иҟан, абас 20 метра атанк ааины иаҳҿагылан, иҳаихсуа убыс иҟан. Иӷәӷәаны, иҵауланы ижны ҳадгьыл ҳахьча ҟаҵатәын. Гурам Владимир-иԥа иџьабаа акыр ирацәоуп Аԥсны азанааҭ еидгылақәа рфедерациаҿгьы. Иара дыруаӡәкуп Аԥснытәи афедерациа Қырҭтәылатәи иаҿганы хазы ишьақәгылартә еиԥш иазықәԥоз апатриотцәа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы азанааҭ еидгылақәа рфедерациаҿы иааникылахьан аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа маҷымкәа. Уара, Гурам Владимир-иԥа, Аԥсны еибашьра ианалага ҳаԥсадгьыл амца анакы, ашәарҭа инҭагыла, зықәра маҷыз уԥа аиҳабы дуваргыланы, раԥхьатәи амшқәа инадыркны еибашьра шәцеит. Агәымшәареи ахаҵареи аарԥшны, аиааира ганы, шәеибганы аҩныҟа шәгьежьит. Уи ашьҭахь шықәсқәак аус ууан Очамчыра ахәаахәҭцәа рзанааҭ еидгыла аилазаара еиҳабыс. Уаантәи усушьа алҵшәа бзиақәа иааурԥшыз ҳасаб азуны, Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа аиҳабы Аиба Зареҭ Алықьс-иԥа иабжьгарала уалхын Аԥсны ахәаахәҭцәа рзанааҭ еидгыла аилазаара ахантәаҩыс. Гурам Кекелиа диижьҭеи 75 шықәса аҵра инамаданы анышә дахьамадоу иаҭааит акыр шықәса аус ицзухьаз иҩызцәа. Иара убасгьы иҭаацәа иранаршьеит азанааҭ еидгылақәа рфедерациа шәышықәса ахыҵразы иаԥҵаз амедал. Шәышықәса ахыҵра амедал ҟаҳҵеит. Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа роуп иаҳзыҟаз, ауада роуп иаҳзыҟазҵаз, ихьӡала абри шәаҳҭоит. Ҭабуп шәпату қәҵашьа, Анцәа ҳақәиршәаат. Абри аԥсуа абираҟ, афҩы ԥшӡаӡа, ихааӡа, абас иаҳзыҟарҵеит ҳаҷкәынцәа. Быхәыҷқәа бара, ишыбҭаху еиԥш, бмоҭацәа, бгәырӷьацәа, урҭ рмоҭацәа рыла бгәырӷьо, быхәмаруа, бччо, ибыдаҳныҳәо убас аамҭамзы Анцәа ҳҭиргьы, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭа. Аԥсадгьыл ахьчаҩ Гурам Кекелиа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.